Komið sælir kæru áhorfendur. Þetta þátturinn áfram vogur og ég heiti Rúnar Freyr Gíslason. Í kvöld hef ég fengið til mín góða gesti, það hún Valgerður Rúnarsdóttir, læknir og sérfræðingur í lyflækningum og sérfræðingur í fíklækningum. Sigurður Rúnar Gunnsteinsson, áfengis- og vímuefnaráðgjafi og Berglind Heimisdóttir, hjúkrunarfræðingur á Vogi. Umræðuefnið fullorðnu sjúklingarnir á Vogi. Komið sæl, gaman að fá ykkur. Umræðuefni dagsins er gamalt fólk, eldri, alkoholistar. Valgerður, kemur gamalt fólk inn á Vog? Já, já, við ætlum að tala sem sagt gamalt, við mögum ekki alveg vera svona harð orð, ég að segja, heldur þeir sem eru svona Já. Hver vill vera gamall, ég nefnilega, þú veist, fyrir að koma út á sexusaldur, ég kann ekki við þetta. Við köllum hérna þeir sem eru orðnir fullorðnir, ekki ungir, ekki mikil 20 og 30, undir fertugu kannski. Já. Og hérna, já, við ætlum að tala þennan hóp já. Sem að kemur á Vog og sáhópur, hann nú sífellt stærri og stærri. Og sé marga skýringar, náttúrulega fyrst og fremst það kannski að við erum að eldast sem þjóð eins og annars staðar og lifa lengur og þar að leiðandi þá endurspeglast það líki í því að fólk kemur frekar og meira inn á Vog, þessum aldurshópi. Mm-hmm. Er eitthvað sem að breytast líka að eldra fólk þorir frekar að koma núna en það gerði? Eða, ég veit ekki, það gæti verið, það er nú alltaf það gæti verið líka hluti af þessu en það sem líka öðruvísi sem við sjáum það að hérna, það svolítið öðruvísi drykkjumynstur sem við hefum séð síðustu árin og ára, já, kannski tugina, tvo allavega að þessi daglega drykja til dæmi sem að við köllum sem við kalla nú ekki dagdrykja þegar þeir drekka bara kvöldin þetta sull sem við nefna svo eða sem að fá sér aðeins halda sér við að þetta orðið miklu meira áberandi eldurinn var einsinni og þá eru fólk að fá sér bjór og léttvín og það einmitt hérna meira áberandi í sem elsta hópi okkar sem kemur en þessi hópur hefur verið stækkandi og þessi hópur hann bæði þeir sem eru að koma fyrsta skipti svona fullorðnir og líka þeir sem hafa þá kannski verið með áfengisvanda eða fíknivanda áður en eru komnir að koma til okkar líka sem sagt endurtekið eða aftur eftir að ýmislegt breytist í umhverfinu og vandinn verið svona að láta á sig kræla aftur. Einmitt. Sigurður, hvað sérstakt við þennan hóp eldri fólk sem að kemur inn og Já, þessi eldri alkoholista sem að koma til okkar sem að sko, við miður svolítið við þennan 55 ára og eldri hóp eða ég kannski tala svolítið hann sko að hann eins og hérna Valgerður sagði sko kannski svolítið tvískitað þeir sem eru að koma í fyrsta sinn og hinn sem hafa verið að fylgja okkur eftir og hérna og hann auðvitað bara eldast og hlutirnir að verða erfiðari í neyslunni og aldrei lætur til sín taka þarna mjög mikið sko þarna eru bara eða einstaklingar sem eru kannski komnir í einangrun og eru svona félagslega bara orðnir afskiptir og eru að drekka og eru mikið í sídrykkju kannski og oft eru þeir á þessum aldri og yfir þennan aldur farnir að finna fyrir öðrum einkennum eins og kannski gigt og stoðkerfisvanda og eru að nota kannski líf og eru jafnvel að drekka hún í lífin og fara mjög illa út úr þessari blöndu og koma oft þannig á sig komnir til okkar. Oft er undarfærin einhverja krísur sem að þeir lenda í stundum, fá þeir slæmar byltur út af þessu og lenda á slysadeild og sjá kannski að hjúkunum fólki þar vísa þeim á meðferð þannig að það er þetta sem gerist og þessir einstaklingar eins og ég segi þeir eru
konir við aldur og það hefur ákveðna þýðing og þú ert að drekka áfengi og ertu kannski að nota líf á sama tíma og hérna, þó sért ekki misnota kannski lifin sem líka en þá þetta samspil oft mjög slæmt. Já, Berglind, þú vinnur á Vogi og þú tekur á móti þessu fólki. Hvað gerist? Hvaða breytingar verða á þessu fólki þegar kemur inn og þeirra, hvernig fer þetta fram? Sko, munurinn kannski með yngra fólk kannski helst að hérna, það svona fjölþættari vandamál, meiri heilsufars vandamál. Fleiri vandamál eins og hann var að tala það gikt og það ýmislegt annað sem að að hrjáta fólk, mörg lyf, svo annað sem að hérna, einkennir þetta líka svolítið að það oft svolítið man illa gefur óljósar upplýsingar, þannig að við þurfum svona meira með þennan hópa að tala við fólk sko í nánastu umhverfi þess aðstandendur, heimahjúkrun, apótekið, þannig að það svona aðeins meira svoleiðið sem að kannski er fyrst, sem er fyrst svona munurinn. Já, Valgerður, þetta fólk kannski sem eru oft með aðra sjúkdóma, eins og Sigurður kom inn á. Já, þetta er náttúrulega sá hópur sem er orðin eldri. Sumir auðvitað eru ótrúlega hraustir og hafa ekki neinn önnur vandamál koma hann inn bara með drykkjuvanda eða lyfjavanda. En sumir eru orðnir mjög veikir og lasnir og kannski svona eldri aldur fram. Og hérna, og þá hefur drykkjan skemmt mikið fyrir og við, eins og Berglind er að tala að þetta er stundum orðið rugl með líf og fólk er að taka ýmis konar líf í ýmsum sjúkdómum og það tekur kannski er hann í rúllunni hjartalifin og allt þetta, en síðan er svona hliðarpóki sem stundum kemur með sem er með alls konar dollum og fólk er að taka og ruglast í og það eru gjarnan verkjalíf og svefnlíf og róandi líf og þetta er nú þessi vandi sem kemur þarna inn oft með þessum hóp þessum elsta hópi og það eru auðvitað svona upphásvinnan og ég fer í það að reyna að sortira þetta og koma fólki hérna í jafnvægi. En svo getum við líka að tala hvernig því vegnar og hvað gerist inni hjá okkur. Það er einmitt spurning með eins og er öðruvísi að tala við eldri alkoholista, hvernig þú mótiverar þá og svona vinnur úr þessum flækjum allum sem er inn í sálarlífinu? Sko, í þessu fjallþætta teimi sem er þarna á þessum spítala, bæði hjúknabók og læknarann, og þá kom hann að ráðgjafa þeir mjög mikið að vinnu með þessum hérna alkoholistum og vinna þeirra er mjög mikið fólkin í að ná með þeirra sambandi við þessa einstaklinga. Auðvitað koma þeir með sín einkenni svo aðrir alkoholista, stundum er í þeim ákveðið mótrói og stundum hættir þeim við að gera lítið úr vandarnu þegar þeir fara aðeins að hressast og svona og það þarf að vinna þessu, þetta er vinna ráðgjafans og við gerum það með samtölum, viðtölum, við gerum það í hópstarfi þar sem þeir hitta jafningja sína og fá svo að miðla af reynslinu og þiggja reynslu annara og við notum fræðsluna mjög mikið til að upplýsa þá við hvað þeir eru að fást og svo framvegis og margir af þessum einstaklingur eru aldrei upp í þjóðfélagi sem að sko hafði mjög afblöfa skoðurinn á hvað drykkjuskapu væri og það var mikil fáfræði oft og fordóma gagnvart þessu og sem eru mjög stoltir og hafa byggt sér gott líf en nú kannski á síðustu árum mistökin og vilja halda í það góða og það er bara ósköp eðlilegt og við leyfum að gera það og það er ansi svona mikil nákvæmis vinna með þessum einstaklingum. Þú talar um þessa afneitun, hún er kannski rík í þessum hópi, er þessi hópur umfram aðra svona sendur í meðferði eins og stundum er sagt, af börnum, uppkomnum börnum eða umhverfinu og eitthvað nátt? Sko, stundum gerist að það er íhlutast inn í þetta drykkjumunstur vegna þess að ástvinir fullorðin börn hafa áhyggjur af pappa og mömmu eða af og ömmu. Og er þá að benda þeim á svona hvað má betur fara í þessu og svona þannig að oft er búið að hreyfa við þessum og fólk er búið að lýsa áhyggjum sínum sko. En síðan gerist eins og ég sagði í upphafi svona sko gerist eitthvað sko. Stundum er það heimilishjálp sem kemur inn í kringustæðum sem eru slæmar og þá getur það orðið til þess að íta fólki áfram í með stundum verða til slysi heima húsum vegna neyslunar.
fær byltu dettur, handabrýtur sér fyrir bara slysadeild og þá kannski fer fólk að spyrja hvað í gangi og þá kemst svona eitthvað upp og þá ítist fólk inn í meðferð og þess vegna. Þannig að það eru margar, mýmargar ástæður fyrir þessu. Og sumir taka feginsendir við þessu og koma og eru glaðir. En svo eru aðrir sem eru svona tvístigandi og eru í móti og það er vinnan. Vinnan er að reyna að fá fólk til þess að skoða þetta fullum. Þessi fræðsla inn á vogi, það sem að fólk sækir þess að fyrirlestra og lærir alkoholism. En þarna, eins og Valgerður talaði Berglind, þarna kemur fólk inn sem er ofta að taka önnur lif og svona og það er náttúrulega alveg að banna á vogi, er það ekki? Þið byrjaði að taka svona svefli og annað frá fólki. Já, það er nú byrjaði að reyna að sortera það svona út það sem okkur líst illa á. En svo að afvitra fólk af bæði lifjum og áfengi. Þessir einstaklingar oft viðkvæmari hafa minna lifja þol. Við þurfum að fylgjast sérstaklega vel með þessum hópi. Fylgjast í rauninni betur með honum. Það er svona jafnvægisskortur verður oft þegar í frákastmeðferð og svo leys. Og fólk eru að nota göngugrindur kannski fyrst, svona þessi sem eru vestfarnir. En svo bara rosalega gaman að sjá hvað þetta er samt fljótt að koma hjá fólki. Já, það er fljótt að koma. En þessir einstaklingar eru samt lengur yfirleitt hjá okkur heldur en þeir sem eru yngri þurfa oftast lengri tíma. Já, ég skil. Við ætlum að halda áfram þetta til smástund. Við þurfum að koma núna að nokkrum auglýsingum og svo komum við aftur. Í húsi Blóma er falleg blómabúð sem staðsettir í Spönginni í Grafarvogi. Mikið úrval af afskornum blómum, fallegar skreytingar og gjafavörur. Komdu náði gjöf sem mun framkalla stórt bros hjá þeim sem þér þykir vænt um. Í húsi Blóma, Spönginni. Nú stendur þér til boða að fá einkakennslu á tölvu, spjaldtölvu og snjallsíma. Vilt þú ná hámarsárangri í tölvunni þinni eða öðrum tækjum? Leiðbeinandi er Ólafur Kristjánsson. Allar upplýsingar eru á netkennsla.is. Fiskikóngurinn svo að við þrjú er opið virkadaga milli klukkan 7 og 18.15. Nýr fiskur alla daga, líka opið á laugardögum milli klukkan 10 til 15. Fiskikóngurinn svo að við þrjú, ávallt ferskur. Norðurlandsóður INN frá 27. september, Sauðar, Krókur og Geirmundarstaðir með Sveiflukónginum og bóndanum Geirmundu Valtýrssyni. Lítið við í Varmahlíð Hofsósi, samgöngusafnun í Stóragerði á leið til Siglufjarðar, sem gengur í gegnum ótrúlega endurnýjun og uppbyggingu. Ólafsfjarðar, Dalvíkur á Skólssands, Akureyri sem teru til hverfa sinna, Hrísey og Grímsey, Grenivíkur, Húsavík, Ásbyrgi, Hljóðaklettur og Kópaskera. Allstaðar þetta sterka og glaða dugnaðar fólk sem á sér drauma sterkari byggð, trygga þjónustu og góða afkomu. Norðurland í allri sinni dýrð á INN í vetur. Þú ert að horfa á INN, Íslands nýjasta nýtt. Komiði sæl aftur, við erum hér að ræða málefni eldra fólks og alkoholisma, þeim tengdum. Hér hjá mér eru Berglind Heimisdóttir, hjúkrunarfræðingur á Vogi, Valgerður Rúnarsdóttir, læknir á Vogi og Sigurður Rúnar Gunnsteinsson, áfengis- og vímuefnaráðgjafi. Berglind, nú stendur þessi söfnun yfir sem allir ættu nú að vita sem heitir Áfram Vogur og fólk getur tekið þátt í að segja nú númerin hérna eftir. Það sem verið að safna fyrir er þessi bygging sem er hafin á nýrri álmu við Vog. Hvernig mun þetta ekki breyta ykkur fyrir ykkur og sjúklingana? Þetta mun breyta rosalega miklu fyrir okkur og sjúklingana. Já. Og ef við höldum okkur við þessa eldri, þá verða það svona nær okkur, sem er mjög gott að vera styttri vegalengdir í matsalinn, inn á vaktinni, fyrir það og fyrir okkur að fylgjast með þeim. Það verður meira næði fyrir þetta fólk sem er veikast að vera þarna í sér. Það verður betri aðstaða, það verða fleiri einbýli, herbyggi með klósetti og eða salernisaðstöðu og sturtuaðstöðu inn á herbyggjunum sem er ekki núna.
Það verður líka mjög mikill munur. Þetta er álma sem hugsuð fyrir veikustu sjúklingana og Valgerður, eru það oft þá eldri sjúklingarnir sem... Já, sko, eins og ég sagði áðan, þá er þetta ekkit algilt og sumir eldri eru alveg afskaplega sprækir og geta verið sprækustu sjúklingarnir hann, en sumir þeirra eru ansi veikir og sérstaklega koma úr, kannski, úr drykki og eru komin í frákverf og þá eru þeir líkamlega veikir, svolítið nokkuð marga daga. En síðan eru líka eins og hefur verið spjallað hérna í öðrum þáttum að þá eru sumir okkar yngri sjúklinga afskaplega mikið líkamlega veikir með ýmis önnur hliðaveikindi og afleiðingar af alvarlegri neyslu. En fyrir þennan hóp þá allavega mun þessi auka rúm koma sér vel og bæta þjónustuna og það eru auðvitað það sem að vaki fyrir þess á alla tíð, það er að sinna alkóhólistum og þeirra aðstandendum eins og vel og mögulegt er og þetta er bara mikil framför í því og frábært að það sé að gerast. Mjög gott og ég veit að fyrir víst að söfnunum gengur vel og Íslendingar hafa alltaf staðið þéttu bakið á SO og er að gera það í þetta skipti líka, það er frábært. Sigurður, ég vildi aðeins að ræða, hvernig er hægt að fá fullorinn einstakling til að fara inn og Þetta er góð spurning, því að auðvitað kemur það fyrir að fólk hringir og segir sko heyrðu hann pappi minn eða hann afi minn og hún amma minn og það, hvað á ég að gera sko? Einmitt. Og það er engin kannski ein leið sem að virkar sérstaklega. Það sem að maður getur oftast gert sem ástvinur að aðstandi er náttúrulega að hafa tala opinskátt vandann og láta í ljós áhyggju sínar af þessu. Það er eitt. Við viðkomandi. Mér finnst það að vera. Síðan auðvitað bara getum að sjálfur farið og afla sér sko þekkingar og fengið svona upplýsingar og svona vita við hvað maður er að fást þegar áfengis síki eða misnotkun er annars vegar. Það er aldrei auðvelt að fást við sko. Þessi sjúkdómur er kannski ólíkum mörgum öðrum að þýleiti til að það virðist alltaf þurfa að ganga ansi langt þáka til að sjúklingun átta sig að það er eitthvað verulega mikið að. Hann frestar að gera eitthvað í málunum frekar en þegar ef hann hefur eitthvað annan sjúkdóm. Þannig að og það er ekkit óeðlilegt í sjálfum sér sko. Er eitthvað sem að því nú er örugglega einhver aðstandendur að hlusta á okkur og horfa. Er eitthvað sem að maður á ekki að gera? Já, þá erum við kannski farnar að tala eitthvað sem að heitir meðvirkni sem að getur verið þess eðlis að vandinn bara framlengist og maður er eiginlega að styðja neikvæða hegðum, maður er að styðja áframhaldandi neyslu með röngum aðgerðum. Og það er alveg kannski heil umræða út af fyrir sig að fara inn í það. Og það er kannski þess vegna sem að er oft mjög brýnt fyrir þá ástvinni sem standa næst einstaklingunum að það er að afla sér þekkingar, afla sér upplýsingar um hvað er hægt að gera. Fara niður í von í östa leiti og tala þar við fjölskyldur ágjafa og aðra ágjafa. Til dæmis, já. Það er mjög góðið. Verður maður að panta tíma eða... Já, oftast það er best að gera það, þá getur maður gengið að því sem vísveðstundum er aðgengið mjög gott og hægt að koma þar sko, fyrir varlega nánast. Svo líka gott að vera í samstarfi við lækna viðkomandi og heimilslækni og þeir liðka til og geta hjálpað einstaklingunum að fara af staðið þetta og sjá hvað þörf er á að gera. Það er mitt fyrir aðstandur oft skilji ekki neitt í neinu, sama hvað þau segja, það er eins og það sé ekki hlusta. Það er náttúrulega kannski þú sjáir það þegar þau koma eins og vorum að tala um áðana, afneitunin er ekki bara hjá þessum hópi heldur hjá öllum, hún er náttúrulega mjög mikil oft hjá fólki sem er að koma í fyrsta skipti sérstaklega. Já, það er það og þetta er oft dálítið þung spor að koma í fyrsta skipti sérstaklega. En yfirleitt er fólk mjög ánægt með sig þegar það er síðan komið inn og búið að fara í sig komið við töl og þetta. Það er svona ákveðan léttir. Það er líka oft ábyrjandi í þessum eldri hópi að fullorðnar að það er svona mikil skömm og við erum að tala hann fólk sem er sem sagt orðið fullorð og þá ekki lítil börn, þá stór börn, þá barnabörn. Og það er nú oftast að viðkomasta sem er, það eru samskipti við börnin, stundum eru þessi börn sem eru orðin fullorðin, hann sé reið og búið að ganga mikið á
og svona erfileikar það komin einhver kergja og svo eru særindi og það stutt í tárin og þetta allt stundum mjög svona tilfinningalega viðkvæmt og hérna og sem alveg skiljanlegt en þetta eru svona verkefni sem einmitt þar mikið aukt tími í að vinna og þessi hlutir yfirleitt lagast mjög mikið með tímanum ef að næst svona einhver skikkur á málin og fólk kemst frá drykkjunni eða neyslunni í einhver tíma minnstakosti þá sum eru líka svolítið vonlausir og það nú mestu óvinnirinn okkar ef að fólk kemur og telur sig vera orðið svo gamalt að það taki ekki að gera eitthvað eða þá að það hafi ekki neina von til þess að breyta og sé engin ástæða en þetta er nú okkar að vinna með slíkt sko, og reyna að hérna vinna í aðra átt og það er það sem er ráðgjafinn okkar að gera best og við erum auðvitað alltaf að reyna að leita tækifæri til þess að gera það með sjúklingunum sem koma til okkar svoleiðis að stundum förum við að staða í þetta og gengur vel stundum vill fólk ekki vera nema stutt og fer aftur en kemur þó kannski seinna en það er allur gangur á því en við reynum að leggja okkur fram við að hjálpa fólki að vera og taka ákvörðun Skiptir ekki líka máli Berglind hvernig maður tekur á móti fólki það kemur kannski hrætt eins og Valgeri segir það er allir reiðir í kringum það og það er skömm og svoleiðis að taka vel og fallega á móti fólki. Jú, það skiptir rosalega miklu máli og ég held að fyrsta viðtalið sem sjúkralegar taka skiptir rosalega miklu máli Já. Að það sé gert vel og hérna tekið mitt vel á móti fólki mm-hmm. það skiptir miklu máli En svo ímyndlega sem tekur við þegar við erum það sem er í bóði já, fyrir hennar hóp. Já, á vegum S.O.A. þá. Já, sem sagt þegar við erum að tala Vog og fólk mm-hmm. sem kemur þar inn að stundum er það nú þannig að fólk, jafnvel einhverju kannski sem er búarinn vera á elliheimili eða slíkt og hafa sér svolítið ekki tök á að vera að fara í langa meðferð hjá okkur, koma bara til þess að svona rétta við og fara í afeitrun og fara svo til síns heima í góða þjónustu. Og sem við hafa ekki svo sem heilsu í að fara mikið lengra. En þeir sem að hafa það, þeir sem eru þá eldri eða sem fullorðnir og komast í eftir með fyrir, þeir hafa kosta að fara í meðferð á Vík. Fyrir kallana er þetta kölluð heldri manna meðferð. Mm-hmm. Og það er það fyrir það sem hafa náð 55 ára eldri og sem er innan og ljúga upp á sig aldur til að komast í þann hóp og er bara 54 ára. En þetta er engin hérna, töfratala 55, þetta var nú svona bara einhver hákamnistala og geti breyst. En þannig er það í dag að þeir sem eru 55 ára eldri, þeir á að tökum því að fara á Vík eftir með fyrir 4 vikur. Og þessi kallmenn og allar konar auðvitað, þær fara inn í kvenna meðferðina sem hefur verið lengi fyrir þær og eru auðvitað tekið sérstakt tillit til þeirra sem eru eldri með að við þeirra sem eru yngri. Og síðan að lokinni dvel á Vík að þá eru þessi eftirfylgni nýri í von og líka göngudeildin okkar á Akureyri sem að er í, já, í raun og vera ótakmarkaðan tíma í þessum heldri manna stuðningshópi sem er þar áfram í hverju viku. Venjulega er þetta árið að 13 mánuði. Já, hvenær mann fyrir nýri 12 mánuði og sem sagt þessi formlega eftirfylgni sem að sem sagt fólk getur nýtt sér ef það vill og hefur tök á. En þeir sem fara ekki í þessi eftir með fyrir Vík eða staðvillu. Já, þeir geta, sko, sumir hverjir eru kannski þannig staðsettir eða þannig veikir að þeir hafa ekki tök á að vera þvælast eitthvað nýri efstarleiti sjöða sem að göngudeildin okkar er og setja, þurfa að setja kringu sér annar stuðin í snitt og sem er líka mjög gott ýmis konar aðrir sem koma að því að halda við bata hjá fólki sem er orðið í lasið og margir eru með hjúkrun heim og aðstoð og eða búa ykkur konar í venduðu eða aðstoðar umhverfi en þeir sem að hérna vilja koma og vera með okkur í göngudeild þá er ýmis úræði þar það er bæði að koma í viðtöl þar og það er að koma þar í meðferðarhóp sem er sem sagt, nær yfir eina 4 mánuði með alla mótna og það er mörg úrræði, göngudeildin okkar hjá þess að er gríðarstór og mikið að vera í göngudeildin okkar. Þó svo við sem kannski oftast næra tala Vog því þar gerist nú mest og svona byrjunin hjá mörgum en göngudeildin er gríðarlega stór og mikið hægt að sækja í hana og líka fyrir þennan hóp. 2004 þegar við settum þessa 55 ára eldri kalla meðfra stað þá settum við að stað líka sko hópnir í göngudeild sko og hann er ennþá starfandi og þar eru ennþá menn að mæta á þriðutum sem að voru í meðferð þar 2004. Erfitt að hætta. Já, og þessi eftirfylgni hefur ekkit þak og þeir mæta þarna og fá sér súpu og spjalla. Já, út úr þessu hafa orðið sko vinatengsl mjög mikil og menn gera mikil saman og þannig að þetta hefur fyrir marga sko alveg búið til nýtt
félagslíf og lífsósar kerfi sem er alveg óbáslega eftirtekta verð og skemmtilegt að horfa upp á og hérna, gaman að vita af að, að þetta voru kannski menn sem voru búin að skerma sem ánast af í sín fjölskyldum og bara alveg konir í nokkur sko. Þannig að það er Já, núna er tíminn búin að fljúga frá okkur, það líður alltaf svo fljótt, það er verið gott að fá ykkur hingað og spjalla við ykkur og það er gott að vita að fullorðna fólkið okkar er í góðum höndum þegar það kemur inn á Vog og bæri aðstoð hjá SA. Takk ykkur fyrir allt sem að þeir eru að gera og gangi ykkur vel áfram. Takk fyrir. Takk fyrir. Við þökkum aftur kærlega fyrir spjallið, þetta var mjög áhugavert og þarna komumst við til dæmis að því að það þarf enginn að vera hræddur við að fara inn á Vog og leita sig hjálpar, sama hversu ungur eða gamall hann eða hún er. Ég ætla að þakka fyrir mig í kvöld og minna á söfnina sem við komum með mitt inn á hérna áðan. Það er verið að byggja við Vog, nýja álmu fyrir veikustu sjúklingana og við erum með söfnun í gangi, símasöfnun og það er hægt að hringi í þrjú númer. Það er númerið 903-1001 fyrir 1000 krónastuðning, 903-1003 fyrir 3000 krónastuðning og 903-1005 fyrir 5000 krónastuðning. Við hvetjum alla til að vera með. En þangað til í næstu viku. Takk fyrir. Bless.